Maray na aga po. Morning na. Morning hirit sa Radyo DCGB ngunyan na... Anong aldaw ngunyan na big boy? Ha? Bet sa 14 na po kan September 2022. It's a Wednesday. Sa pangarap po ni Henry M. Ito po ko na ang sendong kay Riba Guerrara ay ngunya na pagkaaga. Edwin Peralta po sa Morning Hirit. Katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol. First District si Jomar Bien. Sa Second District, Al Armario. Hans Galero, Joshua Bino. Tana pundo ini. And si Dad LBB na ngunyan na sa pag-asikaso kan aki na si Estacy Luis. Sa Third District si Jimmy Nasolita. Good morning, Guerrara sa kabos ng mga parantabay. Medyo oran-oran dyan sa luwas. Abaan na kasubago so bagrat. Medyo nagbabaha ba kidit. Taros nga ni boy so ano ko. Sige, good morning, Geraray. Sa kabos, maratana tabi ka mo. Bong karas na, maeskwela ngunyan. Sabi nga ni kaniba, duman sa kasusaro, nag-broadcast si Henry M. Direct from Netherlands. The Netherlands. Naman sa Amsterdam, Netherlands. Ako man ngunyan nasa homeland. Homeland kita ngunyan, bako Netherlands. Sa kabos po mga parantabay kan Radyo DCGB sa muyang patratarangon yan na pagkaagang ini. Medyo nagtunong-tunong na sa oran. Pero mga aki, mga magurang na mapaeskwela kan mga aki, be sure na magdara ka mo kipamandong. It's either raincoat or payong. Kung may butas, mas maray. Baka magpararalamo tao dyan sa tubig. Delicate iyan. Bataan mga aki, mga mahilig magpararalamo tao. Iyo, mas maray itong pasiguro. Buda ngunyan baga, ang panahon ta, sige ang kurukambiyada. Mauran, mainit, iyan. Permi ng pasiguruhon ta baka di daraplos
sa pagparakarawat tapos sa uuranan ay sigurado ato nata nainot ini iyan. Hello. Ano? Ato nata nawara digdi so tugod. Yan na digi voice tugod. Sige daw, madali. Relax ka sana gani. Ano lamang? Hello. Go ahead na. Guten Morgen, mein Freund. Ano? Guten Morgen, mein Freund. Iyo. Yaw ka sa Amsterdam? Homeland kita, homeland. Ako na sa Amsterdam kita. Pawanon digdi. Duman, Netherland, digdi o homeland. Ikaw, makonsuelo ba ka? Naro. Sabi mo ng mga lolo, mga lola, kunyan, napig-arapit sa mga akin sa eskwelahan, atod. Kasi mga magurang ka nagtrabaho. Iyo. Kaya balik na naman sa normal. Kaya malawagwawan ako. Ano mo ka mga panahon sa mga akit na kayo mga akit pa? Kita mga duwa nagkatod-atod. Tarang, dahil masaya mo mga akit, no? Ako nga nag-una ako, tapos na niya ako magpara atod sondo sa mga aki. Ngunya naman, balik sa dati so mga makuapo naman. Ano po ka, pre? Apostolate. Iyo. Oh, normal yan. Iyo. Mista ka na, dito ka na ini nga. Deta ka mga nailing. Una ko na sa Europe ka man. At homeland sa Tabako, Netherland. Ano naman ang balita sa Legaspi? Ano? Ano marin ang balita din sa to? Oh, yeah, bagay sigan uran. Ayun nga, sige uran. Kaya mas pa rin ako uran. Sige, amigo. Sige. Oh, kumusta mo? Ano ka na pala ka pakilamay? Kay Sai. Ngayon ba, nasa London? Aw. Iyo. Oh, tatuwag man ako. Iyo, sige na. Good morning, amigo. Okay, sige. Brother Dan. Thank you. Okay. Ayugun mo yan. Bueno, good morning man kay Sir Jokes Nunez. How are you, Sir Jokes? Kumusta? Napahit? Sabi ni Sierra May, nasa Amsterdam ka man. Anong oras naman dyan sa Amsterdam? Araw kayo ni duman sa Amsterdam, alas 11:20. Digdi sa Pinas, sa homeland, alas 5 o alas 11:20 duman, digdi sa homeland, nasa alas 5:20. Ayan, Banggi duman, aga digdi sa to. Iyo po. Dahil si Henry M. naka-live ta, may event duman. Garong closing ceremony kan so IBC, International Broadcasting Corporate Conference duman sa Amsterdam. Kaya awarding pagayod. Awarding pagayod, kaya dengo na siya. Iyo po. Okay? Sige. So much with that. Aramot ang una, ang primerong bungkaras kan mga istorya hali dyan sa luwas. Nasa linya si Jimmy Nasalita. Jim, how are you? Yes, Director. Tulong report sa imo tao ko. Iyo, ako nang bahala sa imo. Oo, siyempre. Dapat lalaking usapan. Oh, basta taisyon mo yan. Amo? Baka mangurol na. Oo, kuha na ito. Laos na sa Vietnam. Dumpol na gawin yan? Mabagawa na naman lamang kita. Iyo, malakasan naman lamang ade. Pero the best ka man talaga pumili. Basta, one ang pahit. Pero may kasi na sa ko magdukot. Dapat, reservar. Ipahiling mo muna para ver kita magali. Para ipahiling mo muna sa ko ang budget. Egwa! Sa kung dahil mang-budget, tabo ko sa imong makipartner. Di dumang ka kay Al. Bako? Ha? Dahil ako, kianji na sana ako.
Fight mo yan. Baka, Pahiling mo sa to. baka pag-abot ka ng oras, nawara ka. Anong klase kan kwarta naman? Ano? Anong klase kan kwarta naman? Bako mandalar? Inda, deko aram. Ay, pahiling mo sa ko na ikinambyo mo na sa dollar sa kwarta naman. Ang kwarta duman sa dumanan. Won. Di, kambyo mo. Oho. Tao mo na sa ko pagali digdi. Ano yung mga pili? Duman ang trokis. Duman ang trokis. Pasiguro ako makababodol kita. Ang sistema, peso to dollar. Dollar to won. Buwan. Oh. Sige. Sa tara mo pa siya ng won, gana ka na. Sigurado. Bako? Tama na. Sa Oh. mga dagdag niya itong barita, Direktor Haros Matrangkilo, salamat sa Diyos, trangkilo digdi sa kuyang area of responsibility. Sa iba pa niya itong mga istorya na kantos na sa Karaman, Kansanggunihang Bayan, Kanlibon, na Ansanggunihang Panlalawigan, lilibot, pagabot sa ngaranin pag-sisisyon, tabi Direktor, pagko sa naman kabos na sisyon, isagibo sa Kapitolyo, imbis mas maray, na nagtatagaluwas man na konseho asin ang sesyon ipig di joint sa ibang sangguniang bayan o sangguniang panglungsod arog kan ginibo initialmente sa syudad kan ligaw na nagkaigwa nin pinagsarong sesyon an ligaw sangguniang panglungsod ligaw asin sangguniang panlalawigan sa pamamayo ni Vice Governor Greg Slagman. Dakol naka-apresyar sa kaisipan na ini kansanggunian panlalawigan kung sain maski puro papano na iiba man lamang tabi Direktor. Tangan at least nakakapag-formular ni na mga ideya asin mga lakdang an sangguniang panlalawigan kaintra sa mga bibisitahon ninda target na mga sangguniang bayan o sangguniang panlungsod. Na pag-araman tabi Direktor na aminabli man ang kadaklan sa sangguniang panlalawigan sa planong ini mantang kaso hapon pagkatapos kan regular na sesyon sa sangguniang bayan Kanlibon nabanggit ni Vice Mayor Mac Gregor Saison na garisinda na ang target kan sangguniang panlalawigan naghahanda sinda sa pagsabing pagkatapos kan joint session sa Ligaw ang gari isusunod susog sa schedule para bisitahon iyo ang sangguniang bayan Kanlibon Albay para sa joint session tabi Direktor. So, bot sabihon pala, ang sanggunian pang lalawigan, sige ang rekorida digdi sa tuya, nakikipag joint session sa iba-ibang sanggunian bayan. Pero bako man gabos na oras yan, bako man gabos na schedule. May mga panahon na magtatagaluwas na naman ang sangguniang panlalawigan. Depende sa urgency siguro kan lugar. Magayon iyan. At least nagkakaigwa ki pag-aadal so sanggunian bayan, nagkakaigwa ki pag-aadal so sanggunian panglalawigan. Correct. Nagkakaigwanin mga sharing of ideas and kaing-ukudan sindakan ano ang sistema kan sangguniang bayan, ano man ang mga dapat na mga bago sa sangguniang panlalawigan. Iyo, okay. So, napunan sa na ini sa Ligaw and dakol nakaka-appreciate tabi Direktor sa hearing na estilo sa panabagong setup ngunyan kan sangguniang panlalawigan sa pamamayo ni Vice Governor Greg Lagman and posible Oktubre sa kamangyari ang siring na plano para digdi sa Banoan Kanlibon tabi Direktor. Okay. Sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mabalas tabi Jimmy Boy sa mga dagdag na istorya hali dyan sa 3rd District kan Albay. Mabalik na pa lang si si amigo sa trabaho niya, October 1 amigo, Sabado. Sabado, amigo, an October 1, paano ka makalaog sa trabaho? The first, gayod? First Monday. Anyway, fight siya na,
Hope to see you again, amigo, sa imong trabaho diyan. Okay? Sige. Bueno, dugangan tayo istorya ali dyan sa First District kan Albay. Nasa linya man si Jomar Bien. Jomar, good morning. Salamat, Direk. Good morning. Good morning, mga parantabay. May text ako digdi para sa imo. Dahil ko tayo ini kaya lang. Dahil ang message. Ano da? Dahil kada magpara-advise kung garo dahil man niya nasabutan. Sumanang ko dahil ni duman sa oran. Sa ira na ano? Sabi mo, dahil kasuba ko, ano ini marotratong panahon, dapat pirming may darang payong. Oran. Oo. Pagkatapos pagka-advise mo ngayon magdaraki payong budak kaputi, mas marida kung may butas. Madadumog lalulog na Sabihin niyang buta, suluho. Iyo, baga sinabi mo, kaya dahil ka na da mag-advise. Bago ito, ang gusto sabihin ko kan buta, subots? Di bots da palang dapat ko tinara mo, ba kung butas? Anbikol ba kan bots? Butas ba ko? Ang aram ko, sapatos na halang kaalagkaw. Kaya, ining, iba man ito sutara mo na butas. Butas, loho. Butas ang payong. Butas, so bigyagamit bagang Mauro advice nga si Edwin na magdaraki payong tapos gusto may butas. Dahil kan madumog. Butas sa bitis o bots. Susabitis palaan. Pangyayari. Ay, good morning pala dyan sa mga paglilipat sa OK Tabaco. Sa Tuya ini, good morning tabi dyan. Kumusta man dyan sa First District sa Tabaco and adjoining areas? Mauran man siguro dyan na day. Daiman, bako man. Bako digding mauran. Okay. I don't know sa may party kan Santo Domingo, pero digdi sa may party kan baka kay malilipot and pasiri pa sa parting tiwi bako man. Okay, pero, okay, sige. Bako maliwanag. Okay. Direct sa mga dagdag na bareta, tulong persona ang arestado digdi sa Banwaan kan malinaw kasood ba. Ang kaso, pagtulo baga, gustong sabihin, nagtuturong hits. Tulong it's gayod. Tulong hits. Ayan. Ang mga dinarakop kan mga miyembros kan malinaw PNP, nabisto na si Glenn Soria, 53 anyos kan Balading, Wilfredo Bucauto, 64 years old kan Balading, Asin Domingo Biato, 56 years old kan Kaparayo man na barangay. Sabi digdi kan malinaw pulis na natimingan ninda habang nagpapatrolyaan sa indang tropa na pagabot ninda digdi sa puro 4 barangay Balading Malinaw na agyan ninda na nagtuturong itsan mga personang ini. Tulos ninda ining dinarakop kasabay na kinuha ang baraha pati na ang 350 pesos na kwarta na gamit kan tulong persona sa pagtutong its. Pag-responde ini kan Malinaw Police sa maipit na kampanya kan pulisya kontra sa illegal na sugal. Jomar Bien, DCGB. Mapalang sabi, Jomar, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Madali lang tabi. Masara mo talaga ang Jim's Coffee Big Boy. Dahil na palang pwede ang Big Boy. Ramir Tanay na palang talaga. Dapat Ramir Tanay. Kaya, malipot lamang ini. Bata, malipot ang sa laog. Ayos. Okay. Sige, good morning po sa mga nakatutok mo niyan sa DCGB News Online kay Tess Delatorre Marchan, maray na aga tabi. Kay Elena Valenzuela watching. Good morning tabi. Kay Janice Arabaca, good morning watching from Puro, Legazpi City. Kay Seneca Musa Robrigado watching from Ilawod, Kamalig, Albay. Okay. Sige. Salamat tabi. And of course kay Cristita Macandog Gulfo watching from Hong Kong. Kay Chit Pardi
Nain. Watching from Makati. Good morning, Tabi. Yan. Kay Elena Valenzuela watching from Sitio Agna, Barangay Humapon. Kay Edin Cao, good morning sa lahat. Kay Rosalie Diaz, pa-shout out naman po sa Apsimo. Kung ano na po ang balita, haloy na po kami naka-pending. Okay. Besa na po, ipangapot-apot tatabi ni kung ano ang sistema. Ano po? Okay? So, besa na, makukuha ang update ka yan. Iya po. Okay? Bueno, mga tugang dagdagan tan istorya. Aramon tanaw kung ano ang mga banner story sa mga broadsheet na naka-imprenta sa mga periodiko. And of course, sa mga radyo, pati mga online, gabos na medium. Ang mga bareta sa Lado National naman kita sa SDA Broadcasting Center. Nasa linya si News Manager Mar Dila. Mar, kamen, good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Go ahead, Mar. Go ahead. Good morning, Direk. Good morning sa mga tabantabay. Sa headlines ko niyan, pag-oktaba kang barangay as in SK elections, pag-endorso na kang tulong komitiba sa Senado. Pagpapadagos kang barangay as in SK elections sa Disyembre, hinirit ni Albay 1st District Congressman Edse Lagman. Department of Health nagpatani na posibleng pumakol nin sagod 8,000 kadal daw ang kaso ng COVID-19 sa Oktubre. Sobra na 900 na kaso man ng COVID-19 Omicron variant ang narehistro kan Department of Health. Executive Order number 3 nagigibuho ng voluntaryo ang pagsulong ng face mask sa mga open spaces. Pumanag-ani nin maniba-ibang reaksyon. Nagkapilang tindera ng face mask na adit man sa bawas income dahil sa bagong face mask rule. Sarong taon na suspensyon kan pagbayad ng utang interest kan mga agrarian reform beneficiaries ipinag-orden ni Presidente Bongbong Marcos. Bantang distribution ng educational assistance ibababa sa mga distrito sigon sa DSWD. Sobra 93,000 o 93,000 na individual pagrekomendar na tanggalo na sa listahan kan 4Ps sigon sa DSWD. Department of Foreign Affairs nakantabay sa abiso kan Malacanang sa pag-atindir ni PBBM sa lubong ni Queen Elizabeth II. 2.2 billion pesos na pondo pigtagama kan Department of Budget and Management para sa Energy Department. Mantang pagdangog manungod sa professional lane nin pangitaas kan sweldo ka mga obrero tigpubusol na sa Kamara. Yan ang mga headlines sa direct katudyang kang PYS Enterprises hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, i-PYS nyo yan, 24/7 konektado ka mo, maski daing load. From San Fernando Broadcasting Center, ini po si Mardila. Good morning. Mapalasabi pa rin Mar sa mga headlines kan mga bareta. Ngunyan na pagkaagang ini, happy birthday kay Ilma Cordova Sagin. September 14, 2022. Yan. Mamundo ka ni so mga nag-aaspirar na magkandidato sa barangay, mamundo ta malamang i-oktaba mananggad. I-oktaba mananggad ang SK Boda barangay election. Approve na duman sa committee sa second reading. Ano pa man, sigurado na ini yung ma-oktaba. Masasayang, sabi kan Comelec, di man niya masasayang sa preparasyon mi. Pero, siyempre, sa Kongreso pa sana ito. Ano, abot yung third? Ha? Filing na sa 6. May ano? Filing na sa 6. Filing? Filing na sa 13. Iyo, sabi kan Comelec, October, filing na. May schedule sinda. May mandato sinda na diretso ang sendang mga activities. Kundi, once na inaprobaran yan kan Senado, kan Kongreso,
Ano pa man? Ata? Ha? Di, paano ka ni? Ay, napangyayari, ano? Anyway, 1-year extension ang mangyayari tabi kani, ano? Sa mga nag-aspirar na maging barangay official. Bata sa iba, preparar na. Sa iba, sige na ang paluto-luto. Ruluto-luto nga kita. Ayan. Tapos iba, may mga feeding program na. May problema yan. Bako? Although, dahil ba masabi na postponed na talaga? Second reading pa man sana. May third and final reading pa sa Kongreso. Madumang pa yan sa Senado. Pero sabi ni Senate President Mig Zubiri, almost 80% kan mga senador ang mauyon na i-postpone ang barangay as in SK election. Ayan. Dapat before na magtapos ining September or dapat okay na yan. Approve na yan. Good morning kay Doms Bench from Ligao City. Kay Lydia De La Torre Magdaong, good morning. Kay Arnel Ligson Mallorca, watching from Cubao, QC. God bless. And kay Eden Robrigado, good morning, Tabi. Ayan, okay. And, Ayan, okay. Bueno, dugangan tayo ng istorya hali dyan sa luwas. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, good morning. Good morning, Direk. Good morning sa mga parantabay. Bagoan ka, boss, maya ko lang i-greet ki maray na pagkaaga si Miss Nikki Alminye. Saro ini sa mga teacher ko sa St. Agnes Academy. Mga paradangog mo ini, Direk. Ay, good morning, Tabi, ma'am. Yan. Solid yan, mga JB. Very good, very good. Salamat naman rin, Tabi. Yes. Anyway, Direk, sa tutuyang iba pang mga bareta, padagos man kirarayan paglibot as in implementasyon kan gobyerno lokal nin Legazpi para sa pagdakop nin mga buhi o kaya balaw-bagaw na mga ayam. Ini napag-araman kan DCGB News matapos na ang mga miyembro kan Legazpi City Veterinary Office padagos ang paglibot sa mga barangay sa syudad para striktong i-implementar ang Responsible Pet Ownership Ordinance. Kung babalikan, ipinasar ni Konsehal Alvarizo ang nasabing ordinansa sa sanggunian panlungsod ka nakalihis na Agosto bilang parte kan espersos na malikayan an rabies kan o kasin anuman na klase ng aksidente sa tinampo darakan pagpabaya kan mga ayam asin pagpabalaw-bagaw sa kaini lalo na sa mga barangay roads. Dahilan manigdi sa mga nabisitang barangay kan City Veterinary Office iyo ang barangay Taysan kung kaya ang konseho de barangay kan nasambitan ng lugar sa pamamayon ni Kapit sa Ituno, nagpagiromdom sa indang manungod sa siring na ordinansa asin hinagad na kooperasyon kan publiko lalo na ang mga residentes nila sundo ng gadini asin maging responsable sa pag-ataman kan mga ayam ninda sa indang mga harong. Intabi direct ang informasyon kay Ban si Boy, Ans Galero, DCGB. Sabi sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas, iyan, be responsible, sabi nga ni kayan. Bueno, si Alar Mario may dagdag man na istorya. Al, go! Good morning, Direk. Nasa preparasyon ng unyan ang mga taga-Ako Bicol para sa sarong nakulang aktibidad sa Naga City sa aga ang grand finals kan karantahan na haloy naman pinunan kan Ako Bicol parte sa
pag debosyon man kay mahal na ina an Lady of Peña Francia na pigigibo kada taon kundi napinsyente sa naini kan luminis sa 2 taon dahil kan COVID-19. Sa aga igibuhon ang Grand Finals daman sa SM Naga City alas 4 nin hapon. Kasi yan sa final briefing na ginibo kaso hapon kan ako Bicol o nasa insusog sa informasyon ni Sally Loses ang mga grand finalist hali ini sa iba-ibang mga probinsya duman magtuturuparan ang mga nanggarana sa ginibong semifinals digdi sa iba-ibang probinsya ang mga finalist alay sa Albay ang ma-represent duman sa Naga City sa Grand Finals iyo si Carlo Cleope taga-tiwi ni Direktor. Ayun iso guminan na digdi sa semifinal sa DCGB kan sarong Sabado. And duman sa Sorsogon o dyan sa Sorsogon ang magiging representative duman sa Grand Finals iyo si Julius Hano dyan sa Sorsogon. Sa Masbate si Jao de la Peña. Nasa de la Peña ini an di ko nasabutan so de la Peña. Masbate. And sa Camarines Sur iyo si Venus Tapayas. Tapayas? Kapayas. Pagota. Kapayas. Okay. Kamsur. Ang Cam Norte, iyo si Isa Labape. Isa Labape. And sa Catanduanes, naintindihan ini, basta Pitahin ang apelido niya. Taga Virac Catanduanes ini. Iyo. So sindang tabi Direktor ang maglalaban para sa Grand Finals and yan live yan duman sa SM Naga City. Kaya kaswapon pa yaw na ang ginibong final briefing para sa nasambit na okasyon na papanginotan kan ako Bicol and bigla man na pwedeng maging bisita man si Congressman Jill Bungalon o na makahabol sa schedule and iba pang mga pigalaw man na espesyal na bisita sa nasambit na okasyon. Pero nakataya tabi, Al? Anong? Pero nakataya. So premyo, dahil pa sa kuya, so data, sa aga pa mga kwanta, so ibang detalye tabi Direktor, kan premyo, pero nakulang premyo yan sa mga inot baga, talagang paper run man na yan kan ako Bicol, parte kan pagpromoter kan mga talento kan sa tuyang mga matitibay magkanta digdi sa Bicol region. Ang abangan dyan, so host. Isa itong host na ito. Ito sigurado ako, ayan, magaduwa yan. May lalaki, may babae. Pwedeng sa Amerikana kaniyo, pwedeng mapapasubo na naman. Manta, Barong. Barong? Barong. Nailin ko ng Potoro. Isa yung Futuro. Pirmi na agad ang close neck. Kaya na, nag-canvas na? Deep na sinang kulang. Tindi. Abangan niya, saga. Sabi. Ano, live sa Facebook? Sa Facebook siguro live. Kaya gano'ng recorded lang. Taday man ba kita event ko niyan dumaan sa Naga. Ito may live pero i-replay yan sa Sabado. Okay. So wala na kung mangyari sa DCGB. Iyo. Okay. Baka sa, siyempre,
Bala na kung ano ang diskarte. Mhm. Okay, tabi, Director, yan na informasyon. Alitig di sa luwas, Alarmario. Thank you. Mapala sabi, sa mga dagdag na istorya, haliman dyan sa lawas, atod sa yan, kada ko Bicol Party List, ang tauna na karantahan, usually pigigibo iyan sa Naga, parte kan mga aktibidades kan Peña Francia Festival. 2 taon na natenga, na natenga so mga aktibidades dalang kan COVID, pero ngunyan toros na an restriction malangan voluntary na sana ang paggamit kay face mask Ramir, sabi ni BBM, sa mga open space, pero may kulatilya sa mga senior, mga immunocompromised, sa mga may comorbidity, buda sa mga aki, dapat igwaman gilayon kay proteksyon. Magamit man gilayon kay face mask. Naro kayan, usong-uso ng ngunyan ang teripon-tipon. Mala nga na iyan, lingunin do. Sa, narito, Big Boy, Big Boy man sa kuya. Ramir, Plovial, Sabado, Pitsa 17. Poon duma sa poon, kan pigigibuhan kayan, sagod na matapos duman sa Naga River, Paano ayan mag-ibong na tampikan pangpangkansalog? Dunakutan ng mga tao diyan. Ano ang posibilidad? Yan. So, amigo ko nga sinabihan kan mga aki, pa, inapunan pati, paday na ka magduman, natangaya, dahil mga inailing na suruso ng mga tao diyan, bata ika nga may edad na, siyempre, sugurang man, masunod sa aki. I-schedule mo na sa nangyaya kung arin, pwede magdiyan, subilong nga ka mo, bako makikipag-susuang ka pa diyan. Good morning kay Korea Lostre, watching from Talahib, Daraga Albay, kay Madam Teresita Kubo, Ma'am Celine, watching from Pasig City, Rosedale RGC, watching from Rawis. Good morning tabi sa Endo Gabos, and sa Gabos na mga parantabay ta sa radyo, ang sa nguya pong dakulang pasasalamat. Mientras tanto, si Joshua Bino, diyan sa Banuaan, Candaraga, may dagdag na istorya. Joshua, kamen. Yes, good morning, Direk. Good morning man tabi sa mga paraantabay, sa mga dagdag pagbalita, matapos ang kinibong panhahabas ng bisikleta. Dinampot kan mga otoridad ang suspetsado na sarong minor de edad. 16 anyos ini Direk na residente kan barangay Tagas Daraga Albaya. Usog sa record kan Daraga PNP, ang biktima kaini iyo si Certain Andrea Joy Lioterio, 34 anyos, empleyado de gobyerno. Asin nagrerenta nin harong sa Orientain Street, Doña Maria Subdivision, Barangay Tagas Daraga Albania. Sigun sa biktima, alas 5:30 ang pagkaaga kasudma, kan madiskubre nindang nawawala na ang sa indang bisikleta na sarong Foster Evans 29er na may kantidad 16,000 pesos na nakaparada sa laog kan sa indang garahe. Maray sa na-direkta nasa pool sa CCTV ang suspect. Kung kaya tulos man ining napandukan kan mga otoridad. Susog sa resulta kan investigasyon. Nagluluwas na ang suspetsado. Suminakap mismo sa gate kan harong. Saka naman kaini tinabag ang bisikleta asin duminulag sa day maaraman na direksyon. Dara kaini tulos na naglantar ng operasyon ang Daraga PNP. Sagkod sa magdidiklom na kasudma. Dagos nang naaresto ang suspect asin itinuro man kaini kung saan itinabakal ang bisikleta. Apwira kayan. Na-recover man sa suspect ang manline-line na ATM cards na bako man palan sa iya nakapangaran. Pwede pa kayan direct. Ipigturo pa kayo ang ibang mga gamit na inikit niya sa nagka-aeronaut pang mga bik. Tagkod sa ma-recover pa kan Daraga PNP ang sarong unit nin Motolite battery asin sarong unit man nin aircon. Tangon yan, ang naunang bitin ng suspitsado nasa ayaron pa kan kustudiya kan Daraga PNP asin ipapayaron pa sa mas maninigo pang disposisyon dahil ang suspect sarong minor de edad.
Okay, so yun ang Pero tabi. Joshua, ayan, minor baga. Pag minor, yan ang minsan, it's either na buwian iyan man sana, ta minor nga ni, or i-custody kan DSWD. DSWD. O baka ayan ang mga aki na ayan, piggagamit siya na kan iba. Yan nga ni Direk na palaisipan man. At pwedeng suaki, patugaon, siya nagsugo sa imo. Baka, araw ka yan. O baka ikangayanan tumira, minor de edad ka pa. Dahil ka pa man ngaya masasangatan talaga ki kaso. Roger. Yan na, aputulo kayo ng daraga PNP kung araw ka ng mga posibilidad. Ano iba mga anibaga? Naski ko niya, may nasabi. Darang edad mo, 17 ngaya. Di minor, Correct. bako, minsan, bibuwi ano siya na pag na-recover kan mga otoridad so mga items na kinoroa, minsan so iba man na so biktima, patawadon ta na nga yan, bata nga minor. Minor de edad. Minsan nangyayari lugod, garo man siya na may nakusog ang buot ka ibang mga minor. Dahil man pala nga ko kasuhan ta, minor ako. O baka sinurugo sa naman kan mga may edad na. Baka? Joshua? Yes. Posible man nga diyan tabi Direk, pero aramon ta ana padagos pag investigation kayan kan daraga PNP as in antabayan taman Direk ang mga follow-up information may kinaraman sa sharing na bagay. Okay, sige. Okay, so yun tabi Direk, mga dagdag pang informasyon nakaso police blotter kan daraga PNP, Joshua Bino, DCGB. Mabalos sabi Joshua sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Banwaan kan Daraga. Good morning tabi kay Puri Alfuente Almelia. Ayan. Okay, salamat tabi sa pag-antabay. Digdi po sa Radio DCGB. Maliwanag na boy. Medyo nano na so dampog, so uran. Ayan, pigsirip ko digdi sa bintana ata. Medyo nagsisira na nga ng isual daw. Ayos man na pero mas maraming gararay pasiguro. Ayo, tanganing daing problema, no? Tayo nga ni mauran, mainit, mauran, ay, kita nga ning medyo matagas na, kita maampa ka ng mga trangkaso kalintura, abo, sipon, how much more ining mga aki na talagang vulnerable sinda dyan sa mga araw kaya na kamatian. Yo? Okay? Sige. So, yan po ang nagkapara sa mga istorya nagburutwa digdi po sa satuyang kapalibutan ngunya na mag-agang ini. And sa mga may biyahe tabi, asikaso na kamo. Kaso saro Ramir, pag garo na nababaguan ako pag sinabing Ramir, garo mi na gorangon ka boy. Boy man siya ko. Ramir, minagurangon ka, Ramir. Maralagod sa mga dati siya ng apod siya mo. Pasiring kami dyan sa BIA, Bicol International Airport. First time ko, after so many years, na di ako nakapasiring dyan. Last time na nagdyan ako, di pa yan naman, Ramir, nag-cover sana kami kahit itong aeroplanong nag-dive sa may kabasan. Aluyo na ito? Dahil pa lamang yan. First time ko kasasaro magdiyan. Tadaya magparaano man ako dyan na dahil man akong tuyo. So early in the morning, pasiring kami dyan sa airport. May pigato na kong pasahero. So first trip baga tabi Ramir na aeroplano kan Domingo.
Yan. Dakulong pa pala niyang kaipuan na asikasuhon. Ha? Bako pa man talagang sabi yung tang okay na sa mga gilid, dakulong pa kay mga dapat trabahon diyan to make it sure na areglado na ang gabos. Paglalaog mo pa sana duman sa airport road, may duro distansya man bagay ito. Sa Aranutan, origi sa Bukana, may mga street lights. Bata, arayak piton man so distansya. Pero solar ito, solar. Pagkalampas mo, madiklum na. Madiklum na. Dahil naka-street lights. Ha? Namin na diriyan baga, as early as 3 o'clock in the morning, may nagpapasiririn na yan. Tapos first flight, sabi ko, madiklum ini sa ano iyan, sa dalan. Kulang pa sa lighting facility. Baka lamang remedyoan iyan na maliwanag lamang ang palaog. So sa digi sa luwasan, okay, medyo maruliwanag ta, may mga street lights. Pero pag diretsyo mo na palaog ka na duman, kulang pa. Dapat dagdagan pa yan. Ilaw diyan. Ibata marengani ta dai pa ki night flight. Di pa kitang nailing diyan na night flight. Dati bagadig di sa Legazpi, so old airport. Maski Banggi, alas 9 Banggi, may naglalayog diyan. Ngunyan, diyan sa Biya, kulang pa. Dahil pa nga kinag-og pa dyan na international flight. Dahil pa. Yeah, direct from Alubu to Hong Kong, to Macau, to Korea, to kung saan. Dahil pa man. Baka next year pa gayod. Takay po pa dyan yung mga pasilidades para mas na mangyari yan na international flight. Yan. Takot ni Guana dyan, di mas madali na. No? Darakula ang aeroplano na dyan ang maugpa sa airport na yan. Bata gani, yan ang garo, sabi kan iba, nata ngayata, bako na ngaya dapat Legazpi Airport ang address. Bicol International Airport nga ni, Daraga Albay. Nataman niya ako, isipon mo ngaya, Sunaga Airport, nasa pili. Ako yung managadadi. Naga Airport, nasa pili. O sinig din niya ako sa tuya, ano? Dapat ngaya, Daraga Airport. Dahil niya ako, Bicol International Airport nga ni. Tapak ko naman ngaya sa Legazpi. Pero mailing mo baga, sa ticket, Ramir, sa ticket, yung aeroplano, Legazpi, Manila. Legazpi, Cebu. Iyo? Dahil man nakabugtak naman na Daraga, Manila. Daraga, Cebu. Gano'n nga may, may problema. Sabi ko, yadi. Ako? Naga, Manila. Naga, Cebu. Pero ngaya, sa airport, sa pili. Ano nga kung dapat? Dapat ngaya, Daraga, Manila, Daraga, Cebu. Tapos sa airport ngaya, bako naman sa Legazpi. Daraga na nga ito. Di dapat ngaya sa ticket, Daraga, Manila, Daraga, Cebu. O Cebu, Daraga, Manila, Daraga. Bako ngaya Manila, Legazpi. Ta sa airport, dahil naman sa Legazpi. Di ano niya ako gusto sabihin?
dapat nga minus-minus naman ang pamasahe. Ha? Yan. Okay. Sabi ni amigong Tony Boy, good morning, Tabi. Super bagrat digdi sa daraga. Yan. Sabi ni Tony Boy, that's the recognized aviation area code, LGP. LGP, not DRG. LGP is Legazpi. Yan. Yan ang pahit. Yan. Salamat, Tabi, Tony Boy. Tony Fernandez. Okay. Iyo man talaga, apot man siya. Yung mga kararawan baga. May mga nakakari parang mananggad. Na yan nga nas nga ako natang ticket nga Legazpi Manila were in fact an airport sa Daraga. Sabi ko yun ang ticket ko nga Manila Naga pero sa airport sa Pili. Sabi ko yan ang kumbaga yan ang mas recognized kan CAAP, Civil Aviation Authority of the Philippines. Yan ang recognize. Good morning kay Jean Malye, Madiklumo po, pasiring BIA. Ayan. Yung mananggado, nakaunabi man si Madam. Alona sa Monte Tumagan, good morning, Tabi. Kay Valderrama Glenda, good morning, Tabi. Ayan. Nariparo ko masyanenta. Nagyan nga ni kami kan mo dapat anong ngarang kayo ni? Uyan ang madyan ka kung first flight so minaog pa na aeroplano mga 4:30 in the morning. Dapat 1 or 2 hours before kan sa imong scheduled flight yaong ka na dyan. Kung alas 5 ang biyahe mo from BIA to Manila, dapat mga alas 3, yaong ka na dyan, waiting ka na. Iba akong mariknom, mananggad, yan, baka lamang sa mga yaon dyan, mag-ibuang kipaagi, na mag-iyon baga pag-ilingon kumaliwanag, maliwanag ang dalan. Sabi kan texter tama ka dyan, madiklumon malang mala paglaog sa BIA, may biyahe baga. Sabi kan texter yan, diyan ki 4 a.m. Tapos pag mapasinala ka sa Kabasan Kapuruton, tami nakipot baga, antinan po, pag-abot duman sa primerong guardhouse. Ayan. Reaction man sa natabi ni. Ay, alat ko na boy, Ramir. Mga bareta na palang kita. Sige. Taw-taw tabi yan sa tuya mga bareta. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6, Gis. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga baratang unya na Miyerkules. Enot sa detalles kan mga barata. Sa lado lokal,
Ipinaluwas na ang Memorandum Circular may kinaraman sa giya sa implementasyon kan Barangay Assistance Program sa 720 mga barangay sa Albay. Ang gobyerno probinsyal mataon nin 100,000 pesos na alokasyon sa kada barangay sa probinsya kung saan ang fundo kaini kukuanon sa Barangay Assistance Program sa lindong kon Office of the Governor base sa aprobadong Project Procurement Management Plan. Ang kantidad dapat gamiton sa iba-ibang community development projects na pakikinabangan kan mga residentes kan barangay. Sa ibong lalado, dapat ang barangay magsubiter nin mga dokumento sa opisina kan gobernador sharing sa letter request barangay resolution kung ano ang community development project certification ali sa CPDO o MPDO na ang proyekto kariba sa barangay annual investment plan pati na ang program of work. Meron tanto dagdag na barata ali dyan sa luwas si Hans Galero. Hans, kamen. Na learning poverty kan mga kakian. Ini ang rason po na't apuga-puga ngunyan si dating Vice President Robredo para pati naman ang Angat Buhay NGO na makapag-establisher nin mga learning hub sa manlain-lain na lugar. Sa pagbisita ni Atty. Robredo sa syudad ni Legazpi Kasuudma, sa iyang sinabi na maski na wala na siyang posisyon sa gobyerno nasyonal padagos ang sendang advokasya para matabangan ang mga estudyante lalo na ang mga nasa harayong lugar na mas makaakod pa para sa subject kan math as in science as in iba pa. Ini ang kabtang kan pahayag ni Robredo. Kung sa nilito kaya ng magbukas ng community learning hub sa mga communities dito, magbukas kita. Tala na kaikuhan siya dahil pag hindi kita ang data, nakakahirap ang Pilipinas pag-abot sa education. Bako audible na maray. Sa mga international assessments, mayo pang pandemic, si international assessments last kita sa nilito. Daon pa kita kang mas mubri pa sa tuyong malulang. Last kita sa nilito, second to the last kita sa math sa science. May koneksyon digdi personal na binisita ni Robredo ang paglansar kan Angat Buhay Hub and Livelihood Training Center sa Barangay Mauraro, Ginubatan, Kasuudma kay bahan si Vice Alcalde Gemma Onghoko. Dagdag na bareta, Hans Galero, DCGB. Meron ng iba pa detalles kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Jimmy ay na. Si Al Armario. Al, kamen. Go ahead, Al. Hello. Yes, Director. Planong reviewon girara ikan sanggunian panglunsod sa Legazpi ang franchise code kan mga tricycle. Base yan sa resolusyon ni City Councilor Alvarizo, Chairman Committee on Public Utility. Ang franchise ordinance kan Legazpi halinang ginibo kaya may mga probisyon naman na dapat baguhon. Saro kani ang moratorium na dahil na pwede ang sanggunian palunsod mag-aprobar giraray nin bagong franchise dahil crowded na ang Legazpi kan mga tricycle. Kaya lugod mo niyan, kadakol na mga tricycle ang kolorom. As in, iba private na sana, pero nagpapasada. Ang sharing na bagay, yun gusto masabutan kan sanggunian palunsod, lalo na ang sentimiento kan mga nasa sektor kan transportasyon, lalo na ang mga tricycle operators. Kaya yan ang purpose na planong reviewon giraray ang ordinance o franchise code kan mga tricycle sa Legazpi City. Alarmario, DCGB. Meron tanto na magkata sa 3rd District si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Go ahead. Tranquilo na ngunyan, ang dalagan kan lokal na gobyerno kanuwas, maray ang relasyon, may kinaraman sa ngaran ng kooperasyon kan sangguniang bayan sa local chief executive, bako arog kaninot na si Blagan ang direksyon kung kaya maski annual budget dahi ka ito naka-approve. So dating sit up kan konseho panahon ni former Vice Mayor Rene Raro. Sa ngunyan baguan Vice Alcalde, asin baguan ibang membros kan sangguniang bayan kaya suportado ang panggobernar ni Mayor Domingo Escoto sa kan sangguniang bayan
budget approve na kantidad 435 milyones pesos positibo na sa marahay na tono kan lokal chief executive asin Sangguniang Bayan mamakaray na ang mga proyekto programa na gustong maimplementar para sa intereses kan mga namamanuan kanawa sa asin sa ikakauswag kan munisipyo sa kabilugan. Aminado maging si Mayor Domingo Escoto na anuwas na hudyan kay ito sa gabos na aspeto sa ngaraning kauswagan asin panggugobernar dahilan sa politika. Dahil nagkakasundo kay ito ang duwang sangakan lokal na gobyerno kumpara sa presenting setup kan Sangguniang Bayan sa pamamayo ni Vice Mayor Hector Loyola, tangkilo positibo ang paglawom kan Vice Alcalde na makakahabol ang banwaan kan uwa sa mga serbisyo, mga programa na kaipuhan kan publiko. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sa kamautan naman siguro na protehido kontra sa COVID-19 ang mga paratokdo asin ang teaching personnel sa mga eskwela's publika sa Legazpi City, lalo na nagkakigwa ng unyan in face-to-face classes ang mga estudyante ang DepEd City Division. Sa pangangenot ni School Division Superintendent Cristito Monsilla, may koordinasyon sa City Health Office na magkonduktan in pagbabakuna ng unyan aldaw sa iba-ibang eskwelahan. Ini kasunod man kan espersos kan gobyerno lokal na mas mapalangkaw pa ang bilang kan mga bakunado kontra sa COVID-19. Siya rin man dahil na magdakol ang ulakit kan virus. Sa panuaan kan daraga, nasa linya si Joshua Bino. Joshua, kamen. Magranisa na sa Public Employment Services Office o PESO Daraga kung muyang maghanap din trabaho. Iyan ang pinag-unambitan ni Daraga PESO Manager RJ Lawenco sa nakaliis na pagkipag-ulay kaini sa DCGB News kung saan dinaawan doon kaini kasi isay man na Daragenyo ang naghahanap din oportunidad magkatrabaho o pwedeng magpasyar sana sa indang opisina sa third floor kan municipal building. Dagdag ni Lawenco o pwede man na magtagareparo sa mga nakapost na job opportunities sa indang first page na PESO Daraga. Kung matatandaan, kan nakalinis na simana katakod kan selebrasyon ng fiesta, nagkondusir ang PESO Daraga ng local recruitment o job fair kung saan sobra sa 600 na mga individual ang naakomodar, mantang nasa 310 man ang hired on the spot. Niyentras ining Lunes asin kasudma na Martes, nagkagwa pasinda ng special recruitment activity kung saan nagkapelang Daragenyos man ang posibleng matawan ng oportunidad magkatrabaho sa lawas kan nasyon. Sa nakaliis na pagkipag-ulay kan DCGB News kay Lawenco, apwera sa mga trabaho, nagkaperapaan sa indang mga aktibidad siring sa libreng skills training na pwedeng aprobitsaran ang gigibuhon, magpasiring sana sa indang opisina, tangan maaraman ang maninig ng mga impormasyon, may kinaaraman sa iba pang mga programa kan PESO Daraga. Dagdag na bareta, halis sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Ang iba pang detalles kan bareta pagkatapos na kaini. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Crave and claim sa McDo app. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Double deals, double savings, double chicken, double burgers. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Yeah, tara, let's crave and claim fest sa McDo app. For big cravings, download and claim now on the McDo app.
Terms and conditions apply. Promo runs from September 1 to 10, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 148934 series of 2022. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust dietary supplement for men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you, W, willing and ready to help you achieve your success, C, committed to make you realize your dreams, L. living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para Magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. GB News Express. News Express. GB News Express. Detalles kang barata sa Lado Nacional. Ipig-endorso na kan tulong komitiba sa plenaryo kan Senado ang propestong lakdang na may kamabutan na ipag-oktaba o isibog ni sarupang taon ang barangay asin SK election sa nasyon. Sa isinumiter na report kan Committee on Electoral Reforms and People's Participation, Local Government, asin Finance, ibigsibog ang barangay asin SK election sa ikaduwang Lunes kan Disyembre 2023 sa Substitute Bill 1306 nakapalaman na mapuon ang pagserbe kan mga mailihir na barangay asin SK official sa Enero 1, 2024 sa Substitute Bill o Senate Bill 1306 nagsasabi na
ang masunod man na eleksyon para sa barangay asin SK gigibuon man sa kada tulong taon ang mga matukaw sa Mayo 2026, mapo naman sa pagserbe sa Hunyo 20, 2026. Sinugo man sa bill ang Commission on Audit na i-report sa Kongreso ang kantidad ka nagastos kan Commission on Election para sa preparasyon sa eleksyon na nakatalaan kuta na ngonyang Desyembre 5. Miyang Estado ipigrekomendar man ni Albay First District Congressman Edsel Lagman sa hearing kan Kamara de Representantes na ilawas ang barangay asin SK election sa Desyembre 5. Sigun kay Lagman, ang dagdag na 10 bilyones pesos na kinakaipuan kapag ipinag-oktaba ang barangay asin SK election, mas maray na gamito na sana sa konstruksyon kan sa diring edifisyo kan Commission on Election. Sa pagkakaaram ni Lagman, 9.3 bilyones pesos ang magagastos sa konstruksyon nin sa diring edifisyo naloy ng pangaturugan kan COMELEC para kay Lagman. Bako tama na gamiton na rason ang recovery program alay sa pandemya para sa dai malawos ang barangay asin SK election ngunya na taon. Paliwanag pa ni Lagman na bako totoo na magagamit kan Executive Department sa Pandemic Recovery Program ang 7.5 bilyones pesos na fundo na dai magagastos kung dai malalawos ang eleksyon. Inidalanta may fiscal autonomy ang COMELEC sa irarum kan konstitusyon as hindi pwedeng bawion digdi o kuanon kan ekotibo ang fundong naitaona. Mayroon estado iba pang detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Nagpatanid ang Department of Health na posibleng pumakol nin 1,000 hasta 8,000 ang kaso nin COVID-19 sa nasyon sa masunod na bulan. Sigun kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na resulta ini kan pagiro kan mga tao asin ang pagturo sa pagsulog nin face mask. Bagulbul man asin ang pag-itaas kan bilang kan mga nagpapabakuna dahil nag-aalangan ang publiko na magpa-booster shot. Nanindugan man si Vergere na ang pagturos kan pagsulog ng face mask iyo ang para sana sa low risk individual asin low risk area o setting. Tinawan ni Duo ni Vergere na 70 sagud 80% ang nakataon na itatao na proteksyon kan paggagamit din face mask. Nakapag-rehistro ang Department of Health ni 901 na karagdagan na kaso ni Omicron COVID-19 variant sa nasyon. Base sa datos kan DOH, 839 ang mga bagong kaso ni Omicron BA.5, asin 11 ang kaso nin BA.4, tigsarong kaso nin BA2.75, asin BA2.12.1, bantang 49 man ang natag bilang other sublineages. Base sa pinakabagong mga numero na ipinaluwas kan Metro Manila, Western Visayas, asin Cordillera Administrative Region. Mantang ang mga kaso nin BA.4 iyo ang kadaklan na nadiskubre sa Soxargen. Mantang ang bagong kaso nin BA.2.75 nakalag sa Metro Manila, asin ang kaso kan BA.2.2.1 iyo anailing hali sa sarong returning overseas Filipino. Mang iba-iba ang reaksyon kan pag-aprobar ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Executive Order No. 3 na may kamauto na gibo na bako mandatoryo ang pagsuulog din face mask sa luwas sa pagrekomendar kan Interagency Task Force o IATF
suportado kan Octa Research Group asin ni infectious disease expert Dr. Edsel Salvana at direktiba kan presidente mananangod sa pagturos kan face mask mandate sa nasyon. Sigon sa Octa, dapat maging basehan na ang mga sensya sa anuman na pagbabago sa polisiya na pigsisiguro sa kaligtasan kan publiko. Pero sinabi man kan Octa na dapat pakusugon kan gobyerno ang pagbabakuna kontra sa helang asin maglaom sinda na matalaan ang administrasyon ni Marcos ng set of triggers para sa pagpautob giraray ng face mask sa outdoor spaces. In kaso magkaigwagiraray ng COVID-19 surge o paglangkaw kan kaso, ipinalawanag man ni Salvana na may posibilidad man na talagang mag-itaas ang kaso ng COVID-19 pero sa siring na paagi hilingon kung kakayanon na naman na magpuon sa pig-apod na new normal. Mientras tanto, iba pang detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Kontra ang nagkapara mga doktor asin ang National Parent Teachers Association sa pagturos na sa pagsulog ng face mask. Sinabi ni Vaccine Expert Panel Chairperson Ninya Gloriani na naadit siya dahil tibaan magdara ng complacency sa publiko o magiging tiwala ang publiko asin isipo nindang daina kay puan ang pagsulog nin face mask. Sinabi man ni Private Hospital Association of the Philippines President Dr. Rene De Grano na atang pagmaray para halion ang outdoor face mask mandate dahil ta hababa pa ang bilang kan mga Pilipino nagpapatudok nin booster dose. Tanawan ni doon ni De Grano na wala pang wall of immunity ang nasyon dahil posibleng wala pang makusog na epekto kana primary series kan COVID-19 vaccine. Mantang sinabi man ni Philippine College of Physician immediate past President Dr. Maricar Limpin na dai pa napapanahon ini. Sinabi niyang nahiling man na medyo nagsasakat ang kaso kan COVID-19 sa nasyon asin ang mga na-admit sa hospital. Inabisuan man ni Dr. An Ong Lim kan Department of Health Technical Advisory Group na ang mga magurang napasulugon mang giraray ng face mask ang mga aki sa luwas, lalo na ngunyan na nagpuuna naman ang in-person classes. Miyaras tato na adit na ang mga nagkaparang paratsenda ng face mask kasunod kan gigibo na sa ng voluntaryo ang pagsulog kay ni sa mga open space. Sigun sa mga ini na adit man sinda sa bawas income kung sain dakula ang naitatawang kay ni sa panggasto sa araw daw nindang pangangaipo. Siya nang tinawanin doon na saro sa pandagdag ninda sa dilensya kan nagka-pandemya dara kan COVID-19 ang pagpabakal ng face mask alagad padagos pa manggiraray ninda o sinda sa pagpabakal kini maski na nga ni sadit na sana ang sindang nadadalensya. Idinuga pa man kami ani na dahil sindang magiginibo dahil kasuguan ini kan gobyerno. Magagarumduman na inaprobara ni Presidente Bongbong Marcos ang Executive Order number 13 o number 3 na may kamauotan na bako ng mandatoryo ang pagsulog ng face mask sa luwas na ipigrekomendar man kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Mientras tanto, sa iba pang detalles kan Bareta, Bareta hali sa ibang nasyon. Piko-konsiderar kan mga eksperto na ang nangyayaring tagmara o drought sa nakulang parte kan Europa ang pinaka-worst sa nakaaging 50 taon o puon kan panahon nin Middle Age. Sigun sa European Union Environmental Program na
Copernicus ang tagmara sa ngunyan sa taon 2022 ang pinakamatindi sa kontinente na sa indang namatian. Ang drought nakakaapektar sa dakol na sektor lalo na sa agriculture, transport as in energy generation. Enot kani nagkaparang European countries hebanan an Spain, Netherlands, France as in United Kingdom ang nagpautubnanin water rationing measure araw kan paglimitar sa aldawan na water consumption as in ipigbabawal na ang car washing. Naging record-breaking man ang temperatura na uminabot na sobra sa 40 degrees Celsius. Kan mga nakaaging bulan, ang temperatura sa Portugal uminabot nin 47 degrees Celsius. Mantang kabanga kan mga teritoryo ang European Union ang naubas na nin marahay apera pa sa 5% kan mga daga apektado na ang pananom. Sigun sa mga pag-analisar sa pangyayari ang siring na kaining kalala na tagmara sa summer season sa Europa. Nangyari kay ito na 1540 na inapod na mega drought na minabot sa 11 bulan na daing nagbulos na uran. Duman sa Australia, gadan ang sarong lalaki sa Perth, Australia matapos na atakiyon kan ataman niyang kanggaro. Sigun sa mga otoridad, nakuha kan sarong kapamilya ang 77 anyos na biktima na lugadan asin gadana na pag-araman na inataman kan biktima ang lagalag na kanggaro asin ginibo ining ataman sa nang hayop apisar kan mga legal na pagigpit sa pagmamantinir kan mga atama na hayop ang Australia native fauna. Mientras na iyo ini ang primerong narestong pagkagadan dalan sa pag-atake nin sarong kanggaro sa Australia poon ka 1936. Mientras tanto sa satuyang COVID tip, dahil patapos ang COVID-19 pandemic kung kaya padagos ang aviso kan World Health Organization Philippines sa publiko na protiran ang sadiri asin ang iba pang individual sa paagi kan pagpapatudok kan gabos na rekomendadong dose kan COVID-19 vaccine tanganing mabawasan ang peligro na maulakitan kan nakakagada na virus. Sigun sa ahensya, importante ang salud kung kaya dapat padagos kitang maggibo nin mga smart choices asin tamang lakdang sa pagprotehir sa sadiri asin kan mga mahal sa buhay. Anom na paagi ang ipigrekomendar kan WHO Philippines na kinabibilangan kan mga minasunod magpabakuna kontra sa COVID-19, magdistansya sa iba, magsulog ng face mask, mag-abo asin magbaon sa likod kan siko, bukasan ang mga bintana para sa maray na ventilasyon asin magugas din kamot gamit ang malinig na tubig asin sabon. Sa karong pagaramdom kan DOH DCGB asin WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19 ligtas ang may aram. Business News. Mapakol na sa 165 milyones pesos ang premyo para sa maswerteng parataya kan Grand Lotto 655 na bubulahon niya nabanggi. Sigun kay Melquiades Robles, Vice Chair, asin General Manager kan Philippine Charity Sweepstakes Office, daing nakakuha kan winning combination na 23, 45, 36, 28, 18 na binola kan nakaaging Lunes. Igwamanin 15 bettors ang naguli nin tig 100,000 pesos para sa 5-digit combination. Ang Grand Lotto 655 draw, pigigibo kada Lunes, Miyerkules asin Sabado. Iyang mga tugang ang detalles kay mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pag-aral kan mga pagariba.
Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ramer Tanay sa Lado Technical. Ako po ang nagatod kan Bareta. Edwin Peralta nagsasabing salamat kasi ano pagantabay. 17 minutos bago mag-alas 7. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong linggo, sa ginhawa sa piling mo. Doña Claudia, malubha na ang sakit ni Don Eduardo. Kailangan niya ng dekalidad na gamot. Ngayon din. Naku po. Ika, bilis! Pumarito ka! Ay, Doña Claudia? Ano po yun? Ihanda ang mga kabayo at bibili tayo ng gamot sa bayan para guminhawa ang pakiramdam ni Don Eduardo. Pero Doña, pwede na po tayo mag-order sa Generica Drugstore app. Umuulan po kasi. Sigurado ka ba dyan? Para kay Don Eduardo ito! Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, pwede ka nang mag-order ng dekalidad at abot kayang gamot. May delivery pa gamit ang Generica Drugstore app. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at dekalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para listo sa class? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Sa inman magduman ang pamilya mo, gigibuhon mo ang kabos para sa saindang salud asing kaligtasan. Kaya malalaoman mo ang Wilkins Distilled, the water most recommended by doctors for children and pregnant women. Because your family is worth it. Worth a Wilkins. Based on the IQVIA HCP study 2021. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe
Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Convincing. Okay na, sige. Ay pa si Ramirta, tranquilohon sana. Gutom na. Ano? Gutom na. Gutom. Pipa apudan mo na. Apudin na nga ni. Apudan lang. No, apudan mo man sana. Sige, so dara-diretso po katakan sa tuyang mga istorya. Good morning pala kay amigong Noel Manalo. Ano? Yan. Sarap pa pala sa naobserbaran naman sa BIA, Bicol International Airport. Ang tinampo sa bukana, may iwas. Mantang palalaog ka, nagsasaday. Ano, Henry Mata, naobserbaran mo man, balik-balik ka na dyan sa BIA. Ano? Naobserbaran mo na syutin po sa luwasan, may iwas. So palalaog, nagsasaday. Napauno. Napauno. Oo. Dapat susukol para reyo. Oo. Dahil ko na ito na reparo, palibas sa Madiklom. Madiklom so pagpasiring ko dyan. Sabi kan mga naka-observar, nagsasaday ngayon tinampo. Apisar na kulang sa ilaw, yan. Nagsasaday man siya tinampo. Ayan. Nagulpan na dapat nag-rebound dyan. May nabunggo sa Malabog, estudyante. Taralaogan bagangon yan. Kan mga estudyante na may klase, may nabunggo na tabi na estudyante dyan sa Malabog. Irakman. Sabi ka na nag-chat sa tuya. Sana day man nagulpi. Ano? O kung may nabunggo mo dyan na estudyante sa Malabog, siya na eskwilahan. Ayan. Good morning kay Rosdale RGC watching from South Africa. Shout out sa mga taga-Rawis. Good morning. Ayan. Okay. Sige, tabi. Si Kagawad Alex how are you, Legazpi? Kasuwapon sa session kan sanggunian panglungsod, igwa naman ki ipig proponir ining pigaapod na drop off points sa mga gilid kan tinampo. Dati duman sa may UST Legazpi, ngunyan dinagdagan sa mga gilid kan tinampo arani sa eskwelahan. Puon dyan sa may Bicol University. Ano ang mga eskwelahan na sa gilid kan tinampo? Ayan, Bio. Iyo. Naman sa may boundary kan Legazpi Daraga. Digi sa may ASE, De Vera Institute of Technology, Divine Word College. Ayan. AMA, STI, St. Agnes, Kabangan, ano pa? Iba pa mga sa gilid ka na National Road, pati gudaan sa Washington, so Bagong Bayan. So sinutan pa, Divine, palalaog na ito. Tangani yun ang maprotiran man ang mga magurang, pati mga estudyante, tamabaralyo sa tinampo. Ang committee na natokahan kini si Kagawad Albarizo.
Gayod, magkakaigwa ita ipig-refer ini sa committee. Ang mangyayari kayo ni, gigibod man ni kagawad ayan ang Bariso na magkondukta ni committee hearing. Manangod sa sharing na posibilidad. Ano? Taan lilikayan ta digdi, ini mga major thoroughfares digdi sa tuya, lalo na niya na in persona ang klase, dakulo na ang mga auto nag-aaragi. Kung dahil mga traffic enforcer na yaon dyan, maski may pedestrian lane, dahil mo man malikayan na sige ang gilid-gilid kan mga auto, ma-pick up ki pasahero, mapababa ki pasahero, malamang na si iba dyan, pwedeng masabitan mananggad. Nasa na yan, adalanin da ko na sa insurance sagkod. Digi ka sa nasagkod magparada. Tapos, maglakaw na lang so mga aki o so mga magurang o mga partokdo. O bien, duman sa pedestrian lane, igo dyan ki traffic enforcer na iyo talaga ang mamanage sa bulos ka na trafiko. Tadig di sa tuya, ang style, door to door kon baga. Sa ngaan mismo, parada. Unlike sa ibang lugar, na igwa ki, dumang ka sa nangaya mapundo. Tapos, sa Manila nga ni baga, araw kaya ng pahit. Malakaw ka na sana. Pasiring sa dumandan mo sa eskwelahan. Digi sa tuya, dahil man, kung kaampang ka na eskwela, dumang ka mababa. Arabo ta na maglakaw. Ayo. Pag-adalan ng Kimaray kung anoan posibilidad pwede mangyayari. Tanganing malikayantaan mga aksidente. Sabi ka nag-text sa tuya, igwana po daki ambulansya. High School Malabog, National High School. Igwana daki ambulansya nag-responde duman. So, chat sa tuya kasubago na salamat kay Calbs for Trika sa pagpaabot kan informasyon. Ayan. Iguana kinag-responde so dirt Daraga Emergency Response Team nag-responde na duman. Siguro sa Jan Patrick nag-responde duman sa mga pag-ariba dyan sa Daraga. Salamat tabi sana dahil man na gulpi. Okay? Kay Mark Dave Lozano Listor, pa-shoutout po sa Lozano family from Malabog, Daraga Albay. Salamat tabi sa pag-antabay. Yan. Okay? Sige. So, ilingon ta. Ala to na. Si amigong madali sa tabi paparik di kita sa ibong may informasyon kayo na si paparik so pamayokan na PYDO Rick Mendoza ayan okay paparik pwede mag-call back kay Garare tabi ayan nena okay ayan hello paparik madali lang hello mano Marina aga tabi mano si ato na ta okay go tabi Rick hello madali lang hindi pa naka-lugod hello Rick tabi napaw no okay call back ka tabi Papa Rick yan
Nawara, naputol. So, apod. Okay. Hello? Hello, good morning. Yes, sir. Good morning po. So, aksidenteng pigbarita mo, sinimbag tulos digdi sa may ampangan kang eskwelahan man sa Kamalig. Oh, iyo. After ketong sa Malabog, igawa mo niya sa Kamalig? O, ninagyan ko palang pick up naman kang ambulansya. Ano yun? Estudyante man tabi, Paparek? Estudyante man ito, pero nag-iribong duman sa eskwelahan bago magbilya gumar. Siya na parte ka eskwelahan tabi? So, eskwelahan na bago magbilya gumar. Ano yan? Garo, Kamalig North? Iyo siguro, basta uning sa sentro. Oo. Dahil dyan kinag-manage na tanod lamang or traffic enforcer dyan? Dakol sinda actually, may police pa nga ni. Kaya lang, day kontrolado. So, pag ibong may pinaibong na, tapos may nagbukod. Yan sana. So, biglang madalagan baga? Oo, madalagan sa mga aki. Siyempre, bata dakol kinag-aragi man baga pasisiran dyan sa sentro. Iyo nga ni. Pero day man, kumusta Rick? Day man gulpi? Pag una ko day man, nag-iro pa man, kundi oto, pigdara mangraray sa ospital. Ay, okay. Sige. Iyo. Salamat tabi, Papa Rick. Mabalas tabi. Uyog-uyogod mo yan. Kaya bantayan tabi kimaray. Tamay mga aki nabigla siya ng minabaralyo. Abo magpakapot. Antabayan yan kan mga gurang, kan mga nag-aaratod. Siyempre, dipisil na. Araw kaya no. Ibang mga aki, pag minarabasa na, kung mabutasan mo, paano pa? Iyo, warning siya natabi gararay. Warning. Dipisil na. Di ba? Pag nailing siya ka klase, uto na ngaya, mabukod. Ay. Di may nangyari sa Malabog, may nangyari man sa Kamalig. Ayan. Sana day man na gulpi. So, mga tinamaan kan kung na-aksidente man o nasaabitan or nabunggo. Iyo po. Dipisil na ngun yan. Good morning kay Primong Papsi dyan sa Santo Domingo. Okay? O sige, mga tugang taod-taod ang sa tuyang mga bareta. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia.